kuɲa ya. Walla jexe ŋa na sembe ɲa ya. Danti wullu mani, jexe ciw ɲigana fompallu ŋa, jerinte ŋa xarunu gunne ŋa, ga dulle ŋa kerra ga korni yigande. Ma ke ɲa de. Jerinte a ga ay me ko fumbe xana na kera, a yigande kitana. O ga na ta mission ŋa na jibo ndi fi taf. Mane ni yigande fompallu. Wullu. Hein? Donc, ar jexe nke sembe fe, ar jexe hakkile de tuwaxu fe. An ga sere ŋa lara ta ar calcul danga, xanna bure ŋa maxa ko. Yani, الله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. كان الناس أمة واحدة. A ga ni soroncu su ni jama baane ya ke. Groupe baane, jama baane, الإسلام، الإيمان، التوحيد, mushrikaaxu ma ɲi, kafiraaxu ma ɲi. Na wutu o faaba Adama, katta Nabillahi Nuha, wujune siine a ni naxa ŋa. Ken wujune siine, a su ni silaamaaxu ɲa kamma, kafiraaxu ma ɲi. Tawhid, kafiraaxu ma ɲi. Naam. كان الناس أمة واحدة. Mannen cigi Alla ga da nabi ɲimmu do xe faron xay. Kafiraaxu ɲan joppe quoi. Mushrikaaxu ɲan joppe. Ken joppe ko xa kiye Nabillahi Nuh. Nabillahi Nuh. Amara ga da wuyi gili, gili, gilen kita. A ga tampi moxo be annabi ɲimme su ma tampi kundunŋa. Bawo a ken kiye ɲa ni kafiraaxu ŋa joppe wo. Naam. Ken be na wutu faaba Adama katta ken kiye ke. Wujune siine a ni kafiraaxu ma ɲi. Hadamarenmun cu su ni jama baane, groupe baane. فبعث الله النبيين. Yani kafiraaxu ŋa joppe ke ta. Mushrikaaxu ŋa joppe, Alla da annabi ɲimmu xay. Annabi ɲimmu, kame wujune, tampille wujune, wujunu naxati annabi ɲimmu. Xe faru, kamo sikki, soro tammi do sikko. Xe faru, kamo sikki, soro tammi do sikko. كل رسول نبي وليس كل نبي رسول. Xe faren cu ni annabi ɲimme ɲa, xa annabi ɲimmen cu bati xe fare de. Na, ken bire, Alla di na annabi ɲimmu xay ni ɲa manne mubashirina, ni ɲa nimisi wasandaanoyi, mumini ni ndanŋa, silami ni ndanŋa ti aljanna royenŋa, wa mundirina, ni ɲa gongondaanowa, kafir ni ndanŋa, mushriki ni ndanŋa, munafiq ni ndanŋa, bidandinko ndanŋa, ti jahannaba roye. Naam. وأنزلنا معهم الكتاب. Alla ga da annabi ɲimmu ku xay, a ga da xe faru ku xay, a da kitabu ɲa yanqandi kafini mene. الكتاب بمعنى هنا الكتب، لأنه من الجنس، جنس يعني quoi. الكتاب وورنا الكتب. Alla da kitabu ɲa yanqandi kafini annabi ɲimmu ku wa. بالحق. Kitabu ku i yanqati tonŋu ɲa yi de, i ma yanqati gare. Kitabu ku yanqati tonŋu ɲa, i ma yanqati gare de. Kitabu ku yanqa na tonŋun do gare ɲa bogumeya, na silamaxun do kafiraxun bogumeya, na halalen do haramen bogumeya. ليحكم بين الناس. Ku do annabi ɲimme su ga yi, xe fare su ga yi. Kitabu li katanŋa ku do an na kiti soron naxanŋa. فيما fumbe اختلفوا فيه. Soro ku ga da me soxi gelli dinan xibarenŋa. A na kiti i naxanŋa. وما اختلف فيه. Soro ku me soxi dina ke. Soro su. Soro su me soxi dina ke ya. إلا الذين أوتوه. Ma ke ɲa ke. Ma ga nta Alla ga da tuwaxu kini soro be i ya ni me soxi. Amma wori, nti tuwano ku anda me soxi duna ya. Ma ke ɲa. Kuna to kuni muritini ɲa, o kuni tijaniyuni ɲa, o kuni sanjaliyuni ɲa, o kuni qadiriyuni ɲa, a su tuwana xore. N gari kubeni toxoni ku, a su tuwana xore, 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 xore. Tuwano ku anda me soxi mene, i ya ni me soxi, sere be an xara labu ŋa ni soro be. Kunna daga nan ken batte ŋa, dina ɲaxami soro maxa. Tuwano ko ande ɲaxami. وما اختلفوا فيه إلا الذين أوتوه. Sere su me soxo ke dina. Na ganta soro ba lagari dina ke tuyindiya. Kunya mera kana me soxo. Allahu akbar. Na. من بعد ما جاءتهم البينات. Fon palle dalil xullu ngari kattiya. Dalil xulle li kattaŋa wo. Allah digan xanne ŋa maxa Qur'ane. Allah fare ŋa di seni ŋa maxa Allah fare digan xanne. Men du moxo xani me soxira nga ɲana xadi. Me soxira nga ɲa bane. Me soxira ke a ma ɲa ti fofo su xanne maxa. بغيا بينهم. Maganta yadantaxundo, fesexentaxundo, besen xonnaxu. Ke bane yani. Yani, tuwana ɲani besen xonne ŋa nan xoto seren kutten cuwa. Tuwana, anti me tuwana mulla. Anti, a ga mo kori tu tuwana ɲiŋi i falle ya. Allah, an dan ken xallen kina, an ne ke xa xallen kina, an ne ke xonno manne. An ga na xoni ken ŋa fo baka xalle ke ya. Tuwana ɲani besen xonne ŋa nan xoto seren cuwa. بغيا, i da ɲa besen xonnaxu ɲa i ta. A do yadantaxundo, fesexentaxu, بينهم, i me duru naxaŋa. فهدى الله الذين. Allah da yemmu lagani kanda, آمنوا, ku be ni ga tongondi talla ya, nan tongondi Allah kitabe, nan tongondi Allah Qur'an, Allah di kanda, لما اختلفوا فيه. Fonda ŋa gede me soxi gelle dina ŋa. Allah da, yani, soro lagani kanda tongunto, talangonto, Allah di kun kanda kata, i gede me soxi kebe, Allah di kanda kata dinan po tongunte ŋa, a di kanda kata dinan po xalasinte ŋa, من الحق gelle tongu, بإذنه, ti Allah i ni dunŋe ŋa. والله يهدي من يشاء. Allah ni yemmen kandana a ga da fanu إلى صراط مستقيم. Katta killen po talangonte. Na. Allah ganno kanda, katta killen po talangonte ŋa. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. أم حسبتم, maxa kunda simma, أن تدخلوا الجنة, nanti xa worono aljanna kundun kundun ŋa, Yalla ganta xa jarabini ya ba? La, Allah na xa jarabini ya. Na xonnun jamba xa ya. I ga xa torono. I ga tini xa roxono, i ranta wo. I ranta roxoye ke sagani katti me bani ya. Xadi simma xa worono aljanna ya. ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم. Soro be ni ga dangi xa kane. Genni annabi ɲin fono ŋa, a do mumini fono ŋa, a do sere siri fono ŋa. Ku be ni ga dangi xa kane ya. Kuma maxan kuto be ga di kita. Tora be ga di kita. Musibo be ga di kita. Xadi simma ken me terni kata xa ya ba. Xantoro aljanna ken me ga mari kata xa ya koyi. من قبل xa kane. Naam. An be kun ŋori de. مستهم البأساء. Fuqara ku xoten da kun coro fono kitawo. والضراء. Watti xoton di kitawo. وزلزلوا. I saralle nan kani i xonnon ŋa. I saralle nan toxo saralle ne. Xaxantaxu nda ŋa gelli i xonnon ŋa. حتى يقول الرسول. Ma fare be gi noxon ŋa fare ke ga tini. والذين آمنوا, a do ku be ni ga tongondi kafini fare ke, mi ga tini, متى نصر الله. Yalla Allah no xa demana kambire ya, ko tampi ke ta de, Allah no xa yigana kambire kan na katiya. Naam. Yo, sunu. متى نصر الله. Yalla Allah yide lini kam moxo, Allah no xa yigana kambire ya. Allah di jaabi. Allah ti danŋa. ألا, na mo tongoni. إن نصر الله قريب. Allah yiden ken a tin ke ŋa ni. Soro yogo ne i ga ni kafir ni ŋa ni raga. I ni kumbe ɲa soxono nambulu man xanne ke kundu. Nambulu man xanne. I na xa xalla ɲin kolla ŋa i na bakar bakkane ya. Nanti ni dina ŋa ra, kente sikki gi dina ŋa ra. Si, si, so, si. Na ɲimme bulu. An xanne ke banen toxo. I na yille xadi, i na si ŋutu, i na siso ŋutu, xaxa, i na wutu, i na ra ɲimme ŋa, i na karana xadi. I na do fa an boxunu na xane ŋa, an ga bakkandina ŋa, manta bakkandina ŋa, kente sigi ga bakkindina. I wa seren cigindini, na siso la ŋa, nan karana xane ŋa, an tani gu, an kittu ku, an tani gu, i taxandini ya, kete na xandoge, kete na xandoge. Nanti ni dina ŋa, inti dina ŋa. Alla faren ti i ni ke ɲaana soron ŋa wo. Kun seberi na muɲi wo. Mani xa ga de seberi na muɲi. Xa ga seberi no na kun muɲi ta. To mullini bange wo. Ke dina ranta burgane ma ma ka. Na. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. يسألونك. O da fo xara daru ma ke ɲa fi. يسألونك عن الأهلة. O da ken xara daru. Ha? Bo yere xa lenki xa fa. يسألونك. Ay, suratul يسألونك، يسألونك، يسألونك. A ga be ɲaana suratul Baqara no, ay kargo me bakka, mana fungen. يسألونك, yantirindini, ماذا ينفقون. Nanti, on xa wa manne nafaxana bakka, o na bure ŋa, o na buru ŋa de. Sere be ga da tirinden dabari, a toxo ni Amru ibn al-Jamuh. Amru ibn al-Jamuh كان شيخا ذو مال. Yugu xase ɲaani, naburu kume ɲaani. A ri kata Alla faaren ŋa da Alla faaren tondi. A ti n ke naaburen ga be ni maxa. Nan maxa, nan xawa manne xa nafaxana, ماذا ينفقون. Nan xawa manne xa nafaxana. Yani, nan xawa manne xa nafaxana. An ta da faaren tiri nanti in xawa manne nafaxana ya. Mais Alla daga jaabi a ga n xawa nafaxandini soro be ni kanna ya. A ga da ke be tirindi, Alla ma jaabi ke ŋa. A yi ri na jaabi kane quoi. Yere Alla da jaabi a ga n xawa nafaxandini soro be ni kanma ya. يسألونك ماذا ينفقون. Ma ke na ke. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين، ها؟ والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل. Afa. Alla da ku wa jaate. Nan kan nan xawa nafaxandini ku wa. A ken da tirindi ga n xawa ke be nafaxandi. Alla ken daga jaabi a ga n xawa nafaxandini soro be ya ya. Ha? Est-ce que am diga ma ke fam? Ha. Fumbe an ga n xawa nafaxandini, من خير, gelli xeeri ŋa. Xeeri ya wurani من مال, gelli naabure. An ga n xawa ke be nafaxana gelli naabure. فللوالدين, an nan xawa nafaxandini an caarnon pilli kamma ya. والأقربين, a da maren tinto, an bur tinto, an maren tinto. E wa da nan الأقربون من الإخوة والأخوات والأعمام والعمات والأخوال والخالات والأولاد. Nan nan xawa nafaxandini ku wa kam. Ha? Kuna maren tinto ɲa ya. Kundangen palle, واليتامى, a do alyatimeni, والمساكين, a do miskineni, وابن السبيل, a do killen lemu. Killen lemu ni ko, sere be a ga kori pasi a ga telle i kara. Killen lemme ɲa ni, sere be a ga xaraŋa xaran noxu ŋa. Killen lemme ɲa ni, yani sere be a ga jihadu, jihadu kurara. Killen lemme ɲa ni. Yani, naabure ŋa na ɲa maxa, an nan xawa nafaxandini ku wa kamma ya. Na, وما تفعلوا من خير. Xa ga fofo su dabarini, gelli xeeri ŋolle Alla ya sutu. Fonto mo xalla yo, فإن الله به عليم. An ga na fofo ɲa xeeri ŋolle, فإن الله به عليم. Alla ni tuwana ɲa ri ke fonto mo xalla. Amru ibnul Jamuh. Ke ɲa nda tirindi nden dabari ya. Nanti ماذا ينفقون. Yu xase ɲa ni banna ɲa. Amru ibnul Jamuh. Naam. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Naam. Alla a da silaamini ɲamari yere, nanti na kafanŋu di ndaga kafirinin gaja, xa ga mi gaja suwi waxanini i fono xa sembe, xa di gaja ya in kanu xa ya i maxa sa ko xa ya. Ken ɲi na Alla ti, كتب القتال, i da gajaŋe ɲa wajibi ŋa, i da gajaŋe ɲa farla ŋa, i da gajaŋen sabatindi, alaykum, xa kun silamini kamma, xa kun muminini kamma. Gajaŋen ni wajibi ɲa xa kamma. Gajaŋen ni farla ɲa xa kamma. Kafirini gaja. Wa huwa kurhun lakum. Xa gajaŋe a xoninte ɲa ni xa maxa, xa nta gajaŋe mulla wo. Taban li musaqqatihi. Gajaŋe musaqqa ɲa na yi de. Gajaŋe tampiye ɲa na yi ken ni baane. Gajaŋe a ɲonki ɲa n bakka. An kalla ya ken ni fillo. Ken ɲa ni xa ga da xoni mene. Nxa. Wa asa an takrahu shay'an. A me wosene xa yi fo yogo xonno. Wa huwa ken po khayrun lakum. Xeeri ɲa na xa danŋa. Makena. Xa yi fo yogo xonno, xeeri ɲa na xa danŋa wo. Bawo, yani, xa na xeeri ɲin pilli du banan be ya kitana wo. A daga jihadu ŋa, xeeri ɲin pilli du banan be, an ta fume ni filli suwa. An na bane ken kitana ya. Imma an na kafir ni, an na lagal logo na bure nge den kita. Walla hinan kari an na daga aljanna na ɲa seydin pure. Ku pilli xeeri ɲin pilli, an ma xeeri ɲin pilli ya fi. An ga na kafir ni, na nabure nga ben kita. Xeeri ɲa ni, i ga nan ni, i ga nan tere. An na daga aljanna na ɲa seydin pure xeeri ɲa ni wo. Ken na lati wa asa an takrahu shay'an fa huwa khayrun lakum. Wa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum. Xa fo yogo xa xanunu, ken ni manne, nan taxu, an kan noxo, an konpen noxo, an deben noxo, an cirewu ŋure, an tabari lobo ŋure, an gi yigana, an jimmulle ŋa nga minni, cirewu nemante ŋure, an ga nta dele jadu ŋa, wa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum. Xa fo yogo xanunu, bone ɲa ni xa danŋa, xeeri nta xa danŋa. Allah gando kanda katta, o xeeri ni ŋa na, wa huwa sharrun lakum. Wallahu ya'lam, Allah ni xa xeerin tu bakka xa bone ŋa wo. Wa antum la ta'lamun, xa ku xa nta xa xeerin tu bakka xa bone, xa nta tu. Allah ni xa xeerin tu, Allah ni xa bonen tu. Xa ku nta xa xeerin tu, xa nta xa bonen tu. Xa ŋa fo xoni xonno an xeeri ɲa ni, an ŋa fo xa xanunu xadi an bone ɲa ni. Allah gando kanda katta o xeeri ni. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم، فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يسألونك. Sikkandi ɲa ni ke? Ma ke ɲa ke. يسألونك. Allah ti faren da ŋa. I wori nan tirindi xadi de. I wori nan tirindi xadi koyi. A sankiŋo konni. عن الشهر الحرام. Bakka xasu horomanton ŋa. I wori nan tirindi bakka xasu horomanton ŋa. قتال, gajaŋen ŋa, فيه, xasu horomanten noxon ŋa. I wori nan tirindi ken ŋa. Xasu horomanto. Nan gaja i noxo. Yani xibaare be ga ken ŋa. Yani yala ken xawo. Foye yaba ma fonte yaba. I wori nan tirindi. Xasu horomanton noxo. Xasu horomanton ni Julqada, Julhijja, Muharram, Rajab. أربعة أشهر. Julqada, Julhijja, Muharram, Rajab. Rajabul fard. A ken baane ni dura Rajab. A baane ni dura. I ti ni saban pana ɲa da ŋa Rajab. Saban pana, ken ɲa toxon ni Rajab. Saban pana, saban legere, sunxaso, ma ke a fe. Rajab, Shaban, Ramadan. Yani me batta. Donc, kuwani xasu horomanton ŋa, ashhurul hurum. Julqada, Julhijja, Muharram, Rajab. Yala gajaŋen ku noxon ŋa wo, yani, قتال فيه, gajaŋen ŋa wo, ku xasu naxati noxon ŋa wo. يسألونك ماذا ينفقون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه. قل قتال فيه كبير. An na ko tirindindana kidaŋa nanti daŋa, nan gaja xasoro manton noxo, ken junubun xoore ɲani de, kabirun, a junubun xoore, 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 xoore ɲani. Nxa, foyino ŋa gan xooro ken xa yo. Ken ni man. Wa saddun an sabilillahi. Na seren kaba nan tan maxa ro silamaxun dina. Na seren kaba bakkalla killi tolongontenŋa silamaxu. Na seren kaba. Wa kufrun bihi. A do nan kafiraxu ti Alla yimme. Wal masjidil haram. A do misidi woro manteti. Na soron kaba. Nanti na maxa ro i ga tele salla noxo. Walla i maxa daga a hiji. I maxa daga a rawanga. I maxa daga jura. Wa ikhraju ahlihi. A do na misidi woro manteti. Na soron laga. Ni xata bakka noxonŋa. Minhu akbaru indallah. Kuwa junubunun xoore ni dinanta, xaso woro manten gajaŋen ŋa. I ma Alla fare xata bakka Makka ya. I ma xata bakka Alkaaba ya. I ma xata bakka i fabankanŋa. A ga daga Medina na daga ɲa tuŋaranke ŋa. Ken ɲa nta xooro na, nan gaja xaso woro manten. Ken ɲa junubun nta xooro kusuwa. Na ken ɲa. Ha? Nan gaja xaso woro manto. Kabiru a junubun xoore ɲani ke. Nxa, ha? Yani, wa saddun an sabilillah. Na seren kaba, nan tan maxa ɲa silamiya. Na seren kaba, nan tan maxa ro tawhidi. Na seren kaba, nan tan maxa ro sunna. Ha? Na seren kaba bakkalla killi tolongonte silamaxu. A do nan kafiraxu ti Alla yimme jatinŋa dubani. Ha? A do na misidi woro mantenŋa, bimana na soron laga, wal masjidil haram. Na soron kaba nanti maxa daga hiji. Comme Hudaybiya sine, i ga da Alla faren kaba, i ga tantorono Makka. A ɲi telal umura ni a ma kele. Sede kaba, a yille, a yille. Soron da du kambuwa, sayiban da du kambuwa nanti, kuna lu ku kamma de, manno ga kanniya. Alla faren ti la. Alla faren na hakimu ɲa. Alla ga ma ɲa mari fofan ti debar ni wo. Anti ɲa debar. Amadu wi na lo, ne iriro, na ke, iriro, i da al umuran debari, mi ga dugu tana i bogu i daga. Ta filani ni gari na do wujunu tammi sira ma daga. Ha? Makan ko mawru na lo i kompo no ngani kompo te du ni kan te du ya. Allahu akbar. An ga sebari su wallahi Alla nan de mana. Sebari ta muɲi ta Alla wan de mana wo. Na fare laga na bagandi bakka Makka. Akbaru indallah. Wal fitnatu, fotono ino ŋa de, ken ŋa xooro kusuwa. Wal fitnatu, filla kappe ke be ga ɲaana Alkaaba noxon ŋa. Filla kappe ke be ga ɲaana Makka noxon ŋa. Akbaru min al qatl. Ken ɲa junubun nan xooro, na me kari xaso woro manten noxon ŋa. Ke wa junubun nan xooro ken ŋa. Naam. Wala yazaluna. Ku kafirinin ta gilli ɲaana, ku mushrikinin ta gilli ɲaana, ku bidandunkonun ta gilli ɲaana, ku munafiqinin ta gilli ɲaana, yuqatilunakum, i ga xa gajaŋa ya. I nta xa gajaŋe ŋa la de, xa an katira ŋa xa na ɲa siri. Nanti ko xa gajaŋe ŋa la, abada, i nta xa gajaŋe ŋa la, hatta yaruddukum, mi ga na xa sagandiya, an dinikum, bakka xa diina ŋa. Mi ga na xa sagandi bakka silamaxu ŋa ya, kati i diina, i diina bure ŋa. In istata'u, yalli ga na katu daŋa ni de. I xa ra nta daŋa wo, i xa ra ga nta daŋa. In istata'u. Wa man yartadid minkum an dinihi, sere be ga na irtadi, nan caage an palle, nan murti bakka an diina ŋa, silamaxu diina, katta kafiraxu diina ŋa, fayamut. Sarti, ken kaman ko sikara kafiraxu ke kamma, fayamut wa huwa kafir. A kaman xosiri nan kara kafiri ga na yi, fa ulaika. An da ku maxan kuto bure dunkonu wari de, habitat a'maluhum. Ku a gollun tugadi nan bono xa fuwo. An gollun barajen bono, an ga da golli siru be dabari ɲa fu, i bono xa fuwo. Na fi dunya, duna noxon ŋa yere tugadin tandaŋa, wal akhirati, laara noxo tugadin tandaŋa. Wa ulaika, an da ku maxan kutu bure dunkonu wari de, ashabun nar, ku ani yimben dunkonu ŋa, hum fiha khalidun, dumano ni jahannaba noxo, i ga na ro i nta bakka. Kafiri ga na ro jahannaba, a nta bakka abada. Alla ga na tanga jahannaba roye ŋa, sakkata dumayen ken ken ŋa mene, o do silami ni le mutu so. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. إن الذين آمنوا, soro be ni ga tonŋundi ti Alla ya, nan tonŋundi ti Alla faaren ŋa, nan tonŋundi ti Alla kitaaben ŋa, Alquran Alkarim. والذين هاجروا. A do ku beni ga farago, nan giri Makka, nan daga Madina, do dina batte, do Allah faren batte, وجاهدوا. A do ku beni ga da jihadu ɲa, في سبيل الله. Allah killen noxon ŋa, Allah dina ŋurgintaxun sababun da ŋa, dina ke ga wurgini kammun ŋa moxo be ya, nan gaja ken da ŋa. أولئك, an da ku maxan kute sire du kono warde, يرجون رحمة الله. Ku wa ni Allah neeman kiten jiki i du da ŋa. Ku wa ni Allah neeman kiten jiki i du da ŋa. Allah ga no xa kafu ken jama sire, o xa ga Allah neeman kiten jikko du da ŋa. والله غفور, Allah ni junubuni xafarindaana ɲa yi, yani mumininin da ŋa, رحيم, Allah ni hinnana ɲa yi ti muminin ŋa. Rubu ŋa yere, ha? Rubu ŋa. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. يسألونك, manne men dini kiya, na xatandi ɲa fay. Na ken ɲa fay. Na. Ha? Na xatandi. يسألونك, i wari nan tirindi de, عن الخمر, bakka dolon xibaren ŋa. Konda tiri, konda la faren tirindi dolon xibaren ŋa. Omar bun al-Khattabi. Omar, a andi Allah faren tirindi dolon xibaren ŋa. Omar ibn al-Khattabi. ويسألونك عن الخمر والميسر. الميسر, ma xerini ti sobunne, sobunne. O kuni maysir ti karta katte, ma ke ɲa fe. Almaysiru karta katte. Walakin almaysiru fati karta katte mbane ide. La. Almaysir. Karta ŋa noxo, cerse ŋa noxo, tombola ŋa noxo, lotori ŋa noxo. Kusu toxo ɲani almaysir. Maysiru a wuri yani وجود المال باليسر. وجود المال باليسر. Karta. Xana karta an kato an na game kame, an na gagne kame. Cerse an na game, gagne kame. Est-ce que an tanpiya وجود المال باليسر. Lotori, tombola, an na follo, an na filin kata, ala an na million kargi tummi kita. Ha? Yani maysir, وجود المال باليسر. A haramun ke ɲa, a kabante ɲa. I be ga dabarna dabari, a kabante ɲa. Maysir ni ke ɲa. Na buren kite no way. بدون تعب ولا مشقة. بدون تعب ولا مشقة. Ke toni maysir. Na. قل, mana Umaru alli, Allah faren tirindi. Allah ti faren nanti Umaru danga. قل فيهما إثم كبير. A ti dolo, karta, sobunne, junubu xoore ya, junubu xoore, xoore, xoore. ومنافع للناس. Ta mun nafan xa ya soron danga ke. Mun nafan ya soron danga ke. Mun nafan ya fa ke kun. Karta katte ke, cerse ke, tombola ke, an na ɲa milliardaire ŋa, mun nafan ŋa, ma mun nafan ke. Est-ce que ken ŋa a haramu yen bakkanu ŋa? Ken nta haramu yen da junubu bakkanu ŋa de. Dolo, an ga na dolo miniya, ti, فإن المدام تقوي الإجام وتشفي السقام وتنفي الترح. Ti dolo, an na dolo mini تقوي الإجام, ta nan xottun ken dondiniya, Abu Zeyda ne ko Maqamatul Hariri. Ti تقوي الإجام وتشفي السقام. Ta yi wattin jarana bakka ŋa. وتنفي الترح. Ay sume xatana bakka ŋa. Manga hini ke. Dolo na ŋutundina manan jarana. Dolo na ŋutundini antan jarana wo. Dolo anan culundini antan cewondini wo. Ama ti fi, Allah ti فيهما إثم كبير ومنافع للناس. Na, an ga na dolo mini, dolo, a nan cewondini, a yan cewondini ke. An ga na dolo mini, an ga liŋoyen kitana, an ga daxamen kitana ke. Na, katta katten xa gadi, an ga naburen kitana ke. Ke yani منافع للناس, ma ke ya fi. Ke yani منافع للناس. Xa Allah yimme ti, وإثمهما أكبر من نفعهما. I junubu ɲan xoro, i mun na fanga wo, i junubu ɲan kori i mun na fanga. An ŋutu Alla da dolon xibaaren ko, Qur'an noxo, mi sune Suratul Baqara ba, tani sikki me ya. Sikkandi ke ni Suratul Maida. Ke ɲa ni lagare ŋa. Ke ɲa ni dolon ŋaramu direct kitabane. Suratul Baqara xallu ku, i ma haramu direct de. Ay, est-ce que Alla ti yere a harami ya? La, a ti junubu xoore yi de, mun na fan xa yi. Xa i junubu ɲan koro, i mun na fan. An ŋutu a ma ga harami ma ke ɲa. Aha. Sahiba ni ɲi dolon min niya, yani, a do noqu kebe a ga ti, "ولا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى." Xa maxa kinto salle ŋa bire ŋa xa nda dolon min. A ma harami ya ma ke ɲa fe. Xa maxa, an ga na ni maxa salli ken ke na sukure ke toxo ŋa. Suratul Maida aya ke de. Ke ɲa ni dolon ŋaramu direct. Yani aya su ga na xa Umar na ti, faren na, a na ti, "يا الله، بين لنا في الخمر بيانا شافيا." En kama. An na bangandinde ɲa wo da ŋa dolon xibaare ŋa, bangandinden po xullu xullu a fo labante. Suratul Maida xalle ke an da bangandina labandina Qur'an kama. Na, i su i sara ke noxo. Ay, ni ku su i sara ke noxo. Na, na. نعم. في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. O ma fana ke fasaren timmandi ko. Fana ke, o ma fasaren timmandi. وإثمهما أكبر من نفعهما. ويسألونك، يسألونك ɲa fati ke xadiba. Karagandi ɲa fati ke. ويسألونك ماذا ينفقون. Xa Amru bunul Jamuhi a jaabinde ɲa fayere. Amru bunul Jamuhi, ماذا ينفقون؟ A ti, ويسألونك ماذا ينفقون؟ قل العفو، العفو. العفو, a wure ni fo kutte. Kati ga tan nan naburen nafaxa, i tan nan daga banki ŋa nan naburen su bagani na su deniya. La, العفو, a fo kutte. Fu be an ga tunanta an ga juntarine. An ga junta jofene. Ken nafaxa, killa Alla killen ŋa ya, an na ni duka na alxiyaman kota ŋa, ma ken ɲa fe. Xa an ga junga jofene fofo maxa ken nafaxa. العفو wuren kene. العفو awna البقية fo kutte. Na. A da Amru bunul Jamuhi, a da jaabi ri ko. A da jaabi ri. Ma fam, fa, yani, قل العفو. كذلك يبين الله لكم الآيات. Alla, ay, i ayeni bangandini xa danŋa kundu yimme sanaɲa. لعلكم do kata xa kunŋa, تتفكرون, xa na ɲa simmanu ya. Na. Alla ganno ɲa simmanu ya. في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ويسألونك, tumundi ɲa fay. Ma ken ɲa. ويسألون ماذا ينفقون. Ken ni karagandi. Yani, ويسألونك عن اليتامى. Ken ni tumundi ɲa. Konda tirindinde dabari yere, Ummuna Aisha. Ummuna Aisha. Aya dalla faren tirindi yere, alyatime xibare ŋa ko. Ummuna Aisha. Aisha. Alla faren ɲimme xoji dunke. ويسألونك عن اليتامى. Yan tirindini la, في الدنيا fina. Yani, لعلكم تتفكرون في الدنيا. Kudo xa na simme do duna ya, nanti duna gilliya, anta dumene, والآخرة. Xa na simme do lahara xa ya, nanti lahara. والآخرة. Xa na simme nanti duna a gilliya, anta dumene dume fofe. والآخرة. Xa na simme nanti lahara dume fo ɲani, anta gilli, xa na simme do a neman xa ya lahara nema. Na, ken bire, ويسألونك عن اليتامى. Yan tirindina yetimen xa xibare. A ga ne Ummuna Aisha. An da Alla farantina yetimen xibare. Alla ti farenna ko Aisha tu da, nanti Aisha da, قل إصلاح لهم خير. Nan ciro kata alyatime ni ŋa. Alyatime nan ciro kate. Na doro. Xeeri ɲaani ken ɲa n pasu. Alla fare ŋa. A do a ga na alyatime ŋori. A do alyatime ŋa na gamu. A na yimmi kere ga na ga moro moro na ga yinne neyi. A ga yinne moro moro no. Alla fare ti, ti ke do alyatimen korondaana ŋa, kini kundu a ya aljanna noxo ŋa kundu. Ku kitu fila fa i ga n pume moxo be. A ti kun pume sinna ba. Alla fare ti ke do alyatimen korondaana ŋa aljanna noxo ŋa. Ka hatayni. Koy doron nora de ke, a do doron naxandu ganke ke. Ke de ga naxana do nora de. Ti do alyatimen aljanna noxo kundu ɲa ya. قل إصلاح لهم خير. Nan ciro alyatimen ni da, ke ɲa n pasu de. وإن تخالطوهم. Yalla xa ga na xa na burundo, alyatimen ni na buru laga ni ɲaxami me ya. Xa ga na ɲaxami me ya. فإخوانكم, ken bire xa ga ni ɲaɲe dinan noxo ŋa xa ku ŋa wo. Ken ŋa magi xalle laga ŋa yigana kafinan xalle ŋa de. I xallen cirondi da ŋa maxa bonondi sadi ga xoro. والله يعلم المفسد. Na tugu ti Alla, ay bonondindanan tu, alyatimen ni na burun bonondindana. Alla ay tu de, من المصلح, bakka alyatimen ni na burun cirondindana. Alla ay tu. Sere be ga alyatimen na burun cirondin. A do sere be ga alyatimen na burun, Alla ay tu de. ولو شاء الله, a ga na ɲa ga da Alla xanu, لأعنتكم, a ɲi xa suxulana. A ɲi ti na alyatime, hara yigandu kutanna maxa yiga. Ha? Alla ɲi xa suxulana. A ti na maxa tinto alyatimen xalle ŋa lew, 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 wa. An ga tinto no i ke. Xa maxa bonondi, maxa bonondi. Sere ŋa na kara. A di renmun toxo. A ɲa ni lemunu ku naburen ga be ɲi maxa. Lemunu ku xa mu xoro. I ra ga nabure ke golli ŋa i ga teme tindini. Ay te lanken pabu tugunne da. Manken pabu xore. An na ngol ɲa ti nabure ke ya. Sade lemunu ŋa xorono. Ken fe lemunu ku. I bira dimba kanni. I nabure ke. I feti fata dimba kanni. I nabure ke. I ga na woti jare bakka mani nabure ke. A ga yi moxo ŋa fonte kappe. Ay ɲemere, ay roxono man roxono. Ay ɲemere man timini. Xa ga ni anga an ken pabu xore. Man ken pabu tugunne. Man ken en gide. Anga gol ɲanga tey. A ga jidini. I ga na ni xorono. I nabure na wase ɲemene. I nabure na wase na xasini. Ken bire ga na xoro bire be an ni xalle ŋutu. An na kiniya. Ken bire a ma to maxa kinkina bure ŋa de, a to maxa bonondiya. A ga ɲa ga da Alla xanu, a ɲi suxulana nanti a ri yigandi kute wo maxa yiga. Ma ke, لأعنتكم. إن الله عزيز حكيم. Alla ni ɲindana ɲa fonta la kaɲana, حكيم, Alla ni fintuwana ɲa fonta muxalla. Alla ni kitana ɲa. Na. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ولا تنكحوا المشركات. Mu'minini, xa maxa filla kapana yaxaru laga xa di yaxini. Xa maxa filla kapana yaxaru laga de, xa di yaxini. Xa maxa kafir yaxaru laga, xa di yaxini. حتى يؤمن. Na filla kapana yaxaru ku ga na mu'mina ko ga tongondi bire de. Ken bire ay tella ka daga xaniyati. ولأمة مؤمنة, wallahi tumbare yaxare, mu'min yaxare ga ni, خير من مشركة, ken ɲa yaxun nan pasu mushriki yaxare ɲa ŋa. ولو أعجبتكم, hari ke mushriki yaxare, a framporo ye ŋa na liŋanda ŋa moxo su wa. Hari ke mushriki yaxare, a na buren gabo ye ŋa na liŋanda ŋa moxo su wa. Hari ke mushriki yaxare, yani, a daraja ŋa na xora ɲa xon kane moxo su wa. An na tumbare ɲaxi mu'mini ga nan posanga da. Kafi yaxare ɲaxi na mushriki yaxare ɲa. ولا تنكحوا المشركين. Xa maxa xalle ɲaxaru ɲaxundi filla kapana yugun ŋa. Xa maxa xalle ɲaxaru ɲaxundi kafir yugun ŋa. Xa maxa xalle ɲaxaru ɲaxundi bimana, mushriki yugun ŋa. حتى يؤمنوا, ma kafirini ku, mushrikini ku ga na tongondi bire ga mu'minaxu. ولعبد مؤمن, wallahi, an na le ɲaxare ɲaxundi, komo yigo ŋa, mu'mini ga na yi, خير, ken ɲa n pasu, من مشرك, Jinnan tan na leŋi xare ɲoxondi, kafiri yugo ŋa, mushriki yugo ŋa. ولو أعجبكم. Hari ke kafiri yugo, a jiyan paramporo ye ŋa na liŋa na ŋa moxo su wa. ولو أعجبكم. Hari ke kafiri yugo, a na bure ŋa bo ye ŋa na liŋa na ŋa moxo su wa. Maxa leŋi xare ɲoxondi. A leŋi xare ɲoxondi komo yugo, a yan tasel mumini gani. Na duguti kafiri ni ku konni. I gu mani ku di yaxari mani ku su. An ke ɲimme ga na kafiri yaxare ɲexi, an ga na mushriki yaxare ɲexi, a nan xilli katta jahannaba yimbe ɲa ya. A ga digamu beni ko ŋa nda ŋa, a ga gollu beni ɲaana, bimana, ale hala ni cusuwa, a nan putunu nan xiri katta jahannaba yimbe ɲa ya. An ga na leŋi xare ɲexindi, kafiri yugo ŋa, mushriki yugo ŋa, wallahi a nan leŋi xare ke xilli katta jahannaba yimbe ɲa ya. Na أولئك يدعون إلى النار. Ku maxan kutu bure dun kono kafirini ku. I xirindini katta jahannaba yimbe ɲa ya. I digamu, i gollu, i alhalani, i nan xili katta jahannaba yimbe ɲa ya. والله يدعو إلى الجنة. Alla ken xa na xa xili katta aljanna ya. Ken na gati xa ma xiye xi xa ma xa leŋi xaru ɲoxondi ya. A na xa xili katta aljanna, Alla na xa xili katta aljanna ya, والمغفرة. A do junubu xafariye بإذنه, ti Alla duŋeye ŋa. ويبين آياته للناس. Alla yi i ayani ndi kawa fini mangandini soron da ŋa, لعلهم يتذكرون. Ku do soro ku na ɲa simmano ya, i na ɲa taxasano ya. Alla ga no ɲa simmano. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. ويسألونك، ويسألونك، ويسألونك. Ɲerundi ɲa fadi ke? Ha? Ɲerundi ɲa. ويسألونك عن المحيض. Alla ti fare na ŋa, yeri nan tirindi Yunusun paren xa xibaren ŋa de. Konda Alla faren tirindi Abu Dahdah. Abu Dahdah. Abu Dahdah. Ken ɲa nda Alla faren tirindi Yunusu n xibare, Yunusu n pare n xibare ŋa. Na. Alla ti faren na konŋo da ŋa, قل هو أذى. Yunusu, a ga sobe ɲa ni. Yunusu n pare sobe ɲa ni. Mexe ɲa ni. A ga sobe ɲa ni, mexe ɲa ni. A ma ɲa. Ha? فاعتزلوا. A kiye. Kiye lama. A rin dangi, palantar kiyan. فاعتزلوا النساء. فاعتزلوا النساء. Xa nan cure bakka yaxarun ŋa, xa nan lato bakka yaxarun ŋa, في المحيض, i ga na ɲi Yunusu n pare noxon ŋa. Est-ce que Alla ga ti wo nan cure bakka yaxarun ŋa, a ti wo di maxa soxu soxu noxu baane ya? La. An da saxa soxu noxu baane ya. A ti an da maxa cure ya. An da maxa soxu da matte ŋa ya. Xa a ma ti xa maxa soxu soxu noxu baane. Xa saxa soxu noxu baane ya. Yahudiye ɲi ti, bi mana, i ku ŋa yaxare ŋa na ro Yunusu ŋa, i ti duŋe na ri da ga yige. Xa Alla ti an da maxa yige do me ya. An da ro Yunusu. An da yigene do me ya, har baane nta ke ŋa. An da su saxa, boyi fo baane kamma, éponge masala baane kamma, har baane nta ke ŋa. A ga ti, xa nan cure bakka, a wure ni, xa nan lato bakka, saxalle ma xo ko. Xa nan lato bakka, saxalle. ولا تقربوهن حتى يطهرن. Xa maxa kinto i saxalle ma xo ŋa, i kapalle ma xo ŋa, حتى يطهرن. Ma i ga na sono ti Yunusu n pare kutiye ŋa. Yunusu n pare ŋa kuti bakka. وإذا تطهرن, yalli i ga na sono bire be ti wanqiye ŋa, ke fillandini wanqiye ŋa. وإذا تطهرن, yalli i ga na sono bire be ga wanqi ga Yunusu n pare ŋa ki bakki duwa, Yunusu n pare kuti falle, فأتوهن من حيث أمركم الله. Xa nan li katta yaxaru ku xa ni saxalle ma xu. Dingira da Alla ga da xa ɲamari ti ke ŋa. Amana xa nan coxu di batte ŋa kaane ya ya salle fe. Yani, القبل بدون الدبر. Nan coxu di ya kaane, mais falle fe. Falle fe. Yani, an ta saxa yaxare ŋa ti falle. Comme luti gan ka xun quoi. La. An ta kada yaxare ŋa kaane ya falle fe. Bawo Alla da xa ɲamari ti ke ɲa ya. Nanti xa nan coxontiye ti kaane ya ya. Naam. Afrique nanti ya nan maxa sogude ya gi falle, ayi falle koy nanga ke, an ga saxale ke. Lakin kaane noxo ɲa ni falle noxo mpe de. An ɲaxe moxo su be de, an da linga nanga jimindi me ke. An ɲaxe ɲa, an da linga nanga bifindi ke. An ɲaxe ɲa, an da linga nanga singindi ke. An ɲa, o yirini kuncu i kaane yo. Naam. Min haythu amarakumullah. Allah ga da xa ɲamari ke de yani. Kelli kaane ya falle sere. Inna Allah yuhibbu tawwabin. Allah na tuubi yemmu ɲamulla, wa yuhibbul mutatahhirin. Allah na sere sennu ɲamulla. Nan coxoto yaxare ŋa falle, ken pati sennaxu. Nan coxoto i kaane ken ŋa sennaxu. Naam. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. نساؤكم، xa yaxu ku, حرثكم، xa coxante ɲa ni. An ɲaxen nan coxante ɲa ya, a ga na linŋa danŋa, an na ri an coxante. An da linŋa danŋa, an coxante. An na ro ti ki xenamba ɲa na rano. An da linŋa da, an na ro ti ki mbakambe ŋanten noxo. An da linŋa da, an na ro ti sayili mbangi, an na ranten noxo. An da linŋa da, an na ro ti bambuxu mbangi. A mana ɲaxe a coxante ya. A ga na linŋa danŋa, an na jimindi. An da linŋa danŋa, an na bifindi. An da linŋa danŋa, an na singindi. An da linŋa danŋa, an na soxondi kara. An coxante ɲa ni. Allo nan coxante ŋa moxo be ga linŋa danŋa. A ga da ɲaxe ɲa an coxante ɲa. An na an coxuda batte ŋa malla na ŋar jaxare muwa. An coxante, an da yillen ti pe ya ma ya ŋar jaxane biradi ŋa ya ma ke ɲa fe. A ɲaxe xa jaxane ya malla ya ŋar jaxane remuwa. نساؤكم حرثكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. Yeli kata an coxante ŋa moxo su ga linŋa danŋa. Yeli kata ɲaxe ŋa moxo su ga linŋa danŋa. مدبرا ومقبلا، yani jonko ye falle ko moxo su ga linŋa danŋa. An ɲaxe ɲa ni. Bawo نساؤكم حرثكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم. Xa i ti وقدموا لأنفسكم. A wuri yani an na xeeri kandandu danŋa. A mana ŋa nan coxude yi manga lencere kitana gillay. Keni وقدموا لأنفسكم mana ɲa. وقدموا لأنفسكم. A mana fillandi, an na maxa soxudo yaxare mbatte ŋa duwawu yogo ŋa mako. An ga na saxada ɲaxe mbatte ŋa, an na ti بسم الله. اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. An ga na saxada ɲaxe, an na ke duwawu xara fina. An ga xoti moxo moxo, an ga ɲa fulle ŋa moxo moxo, ma an ga ɲa hayranke ŋa moxo moxo, an ga na saxada ɲaxe ŋa ma xoti ke duwawu xara. بسم الله. اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Ma tuna isra. Naam. Voilà. Naam. An na ke ko ŋa ko. Ke ni a ga ti وقدموا لأنفسكم. واتقوا الله، xankana Allah de, واعلموا, xa na tu, أنكم, nanti xa ku ŋa, ملاقوه, xa na Allah gemmalle ma xunwa de. Ken ga xoto moxo moxo dalla dalla, an na Allah gemmalle ma xunwa de, ken ku ŋa xa na Allah ya. وبشر المؤمنين. Allah ti faren danŋa, an na mu'minin nimisi wasa, nanti aljanna i danŋa. Allah ga na aljanna ɲogo danŋa ta. O do islamin lemu. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Maxa Allah barti an do golli siri ɲaŋen naxa ŋa. Wallahi billahi nti ke ɲaana. Maxa Allah barti an do golli siri ɲaŋen naxa ŋa. Maxa Allah ba. ولا تجعلوا الله، xa maxa Allah ɲa. عرضة، ballu foya, barti foya, لأيمانكم، xa kuneyun danŋa. أن تبروا، an ga kune nanti wallahi nke nta xa golli sire ɲaana kati danŋa xadi. Nta xa sirono kata kati xadi. وتقسطوا، nan kune nanti nke wallahi nke nta xa talangono kata kati ke. Nta xa talangono ta ɲaana kati ke nan xadi. وتصلحوا، nanti wallahi nke nta xa sirono kata kati. Nanti xa nta sirono بين الناس, sirono. Xa ma ken dabari. Wallahu, Alla, samiun, Alla ni mukana ɲa xa digan xanundaŋa, alimun, Alla ni tuwana ɲa xa sondo mungundra finindaŋa. Abdullahi ibn Rawahata. A gida ɲaxare ɲa yoxunte ɲi yugo yogo ya. Yugo ke de gida ɲaxare ke de ga na toro a xosa wara. A ga da wara, a xa yugo ke a yaxare ke mulla. Yaxare ke xawa yugo ke mulla. Yugo ngiri da bate ŋa tiya murnu, a kuna ti ke gida ɲaxare ntaxa yoxunaŋa. Ma du tampi. I ke gida ɲaxare na yaxa ke abada. Walla, yani, Abu Bakr Siddiq. Mastahi ibn Asasa. Mastahi ibn Asasa. Bon, an du yande jeni ngaren ti Ummuna Aishatu. Mastahi ibn Asasa. Ado Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Ado Hamnata bintu Jahshi. I jaman gabe yanugo. Na jeni ngaren ti Ummuna Aishatu wa. Mastahi ibn Asasa. Amadu Abubakar ma nan saxe fabe. Amana Abubakar ma tugu ɲere menen Mastahi ibn Asasa. Abubakar kuna, a ti n taxa xeeri ɲana Mastahi dan. A xa Mastahi di ma su, Abubakar ya ɲi birandini. I su, i ɲa Abubakar maxa i kan noxo ɲa di birandini. Xa gelli Mastahi ga kafi jeniyen ti pano ŋa Ummuna Aisha, Abubakar kuna, a ti n taxa xeeri ɲana. Saga Abubakar xadiya, mukuni yogo de murina Abubakar xadi, Abubakar sumin ke ɲani. A ti mukuni kuraŋa xayige, a ga di ga le, a ti xayige, xayige i ke sumiya. Mukuni kuna i ti n ti yige ne ma Abubakar gani. Abubakar yige, bawo, sunxaso fe, nafila ɲani, farlan cume ke, nafilan cume ɲani. Ke Allah ti, an su ku kundu, i ma kuna nan ti te gol sire ɲa deberni ba. Abdullah ibn Rawaha, ado Abubakar Siddiq. Ama ti gol ke Mastahi dana. Allah ti, "Wala taj'alu Allaha urdatan li aymanikum." Xa maxa Allah garti xa do golli siri ɲangi na xa ga kunana tallaya. Ha? Xa maxa ken dabari wo. Ha? An tabarru nanti xa nta sirono. Wa tattaqu nanti xa nta kanna sumpu kuteya. Wa tuslihu nanti xa nta sirono bayna nasi siron naxaŋa. Xa maxa kuna. Xa maxa kuna tallaya. Xa ga Allah bartina xa do golli siri ɲangen naxaŋa. Wallahu sami'un. Allah ni mukana ɲa xa digan xanundaŋa de. Alimun. Allah ni tuwana ɲa xa sondo mungundara finindaŋa. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. لا يؤاخذكم الله، Allah nta xaragana, باللغو في أيمانكم. Allah nta xaragana gardemuye ŋa xa kuneyi noxo. اللغو, gardemuye, gardemuye. Gardemuye kuneyi ni manne. لا والله. نعم والله. Ayi koy wallahi. Iyo wallahi. Keni gardemuyen kuneyi, Allah nta Allah gana ti keya. Komi sura kun moxo fone bane. لا والله، نعم والله. Keni لغو اليمين. لغو اليمين, Allah nta Allah gana ti ke. Allah nta Allah gana ti ke. Xa Allah na Allah gana ti manne. Kune be ŋanniyen te funte ŋan condo menga. Allah na Allah gana ti ke. Xa Allah ke ɲa dan dum ta. Digano digano ti, wallahi ko, wallahi billahi. Allah nta Allah gana ti ke. Keni لغو اليمين ya. Allah nta Allah gana ti ke. Kembere woytini kuneyen taxandinto no maxa kun taxandiyu naxatiya. Kune a taxandinto no maxa taxandiyu naxatiya. Ha? Taxandiyu naxati. الأيمان تنقسم إلى أربعة أقسام. الغموس، غموس، غموس. Yani, kune be ga tinda الغموس. Ado الحنث، الحنث، الحنث. Ado البر، البر، البر. Ado اللغو، اللغو. Kuneyun taxandinto no maxa kuna atiya. الغموس. Xamusu gani kebe. Kune be ga tina الغموس. An ŋa tu غمس يغمس. Xamasa wuri nan debi rono fon noxo, nan tigi jin noxo, nan debi rono jin noxo. Yan غموس. Kune be ga n debini rono jahannaba yimmen noxo. Walla kune be ga n debini rono junubun noxo. Ken ŋaramun ke ɲani. Ken ni kanga. An ɲi meytu pay nanti gare ɲani ke kunu. An na yille tini wallahi billahi nan kuna kafine gare. Ke nan tunindini jahannaba noxo ɲa de. Ke nan tunindini junubu noxo ɲa de. Maxa kune ti gare. I ti jana ŋa al-ghamus. Ken ni fana. Filandi al-hinsu. Al-hinsu ni manne? An ga na ti, in fa'altu kaza, in fa'altu kaza, n ga na ke dabari su. N ga na ke dabari su, a wure ni manne? La af'aluhu, n ti dabari. Ma wure fati ken ŋa. In fa'altu kaza. Bi maana la af'alu kaza. N ti ke, n ti dabari. An ga na ti, wallahi, n ga na ro kati ni kan ŋa ke ta su. A wure ni, wallahi, n ke nta ro no kati ni kan. Alliro. An kunan koso, ma kunan koso. Ken be alkafara ŋa. Alkafara ni manne, kunen alkafara ni manne, it'amu asharati masakin. Na miskini 10 yigandi. Ken ni kunen alkafara. A fam. I na ti ke danŋa alhinsu. Alhinsu. Amma albirru. Albirru ken xa ni ya, la af'alanna kaza. Wallahi, n ke ɲaana. La af'alanna kaza. Wallahi, n ke ɲaana ya. Wallahi, n ke ɲaana ma haja. Alkafara ŋa ma alkafara nta ŋa. Alkafara ŋa. A ga xadi, toujours moxo baane janta, kunen ŋa alkafara ni, it'amu asharati masakin. Yogoni kunni simati kunen ŋa alkafara ni xasu filiya. Kunen ŋa alkafara xasu. La, alkafara ŋa be ɲaani wo. Saxaran buri ŋa alkafara ŋa yo. Ma ke ɲa be, nan cogoda ɲa kan ŋa, su xasun ke ŋa, kusu alkafara ni ŋa yo. I do kunen xalle, kunen xalle ɲi me Suratul Baqara noxo ke. It'amu asharati masakin. La, weri na xarawo. Ha? Na miskini 10 kunya yigandi. Na, yani, alhinsu wal birru. Alhinsu ni ya, in fa'altu kaza. N ga na ke dabari su. A wure ni la af'alu. Ken alhinsu. Albirru xa ni ya, la af'alanna kaza. Wallahi, n ke ɲaana. Wallahi, billahi, n ke ɲaana. Ken albirru. Alkafara ni ku, fillo ku alkafara ni ya. Fillo ŋa alkafara ni. Nan kuna garen kamma. Alkafara nte ken sirono koy. An tuubi niya. An tuubi niya, ken ga alkafara nte sirono. Na taw garen ŋa nan kuna. Alkafara nte wutu. An tuubi niya. An ti astaghfirullah wa atubu. En kamma. Nde bisan katama. Voilà. A baane be tana be alkafara ga nte ken ni. Laghwul yamini. Gardamu yen kuleye. Wallahi yo, ayi, wallahi ayi, wallahi yo. Ke alkafara nta ŋa, har baane nta ŋa. Yo, fillo ko alkafara ŋa kunya. Albirru wal hinsu. Mafhum? Voilà, salam. Fillo alkafara ntiya. Baane ke alkafara ranta wutuwa. Baane ŋa ma jere alkafara. Na. Fillo ŋa alkafara. Na. للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. Wala aya ke timmandi ba? Ha? لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. Ha? Alla na laganan condo min golle ɲa, condo min gari kebe ŋaniya. والله غفور حليم. Alla ni junubu ni xafarindana ɲa yi, Alla ni noxe ɲa ya, Alla ga na noxa ko kattowa. Alla ga na junubu ni xafari. Naam. للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر. Amana تربص أربعة أشهر. Xasu naxati jugunden ŋa, للذين yemmundan ŋa, يؤلون, ku be ni ga xasuran kunana, من نسائهم gelli i yaqqun ŋa. Xasuran kune. Xasuran kune ni manne, aya ta ɲaxendan ŋa, wallahi, n ke nta sakkata n batte ŋa ke tawo. Naam, ke ni xasuran kune ɲa. Wayan dukku, xasun naxati ga na kinni, amma jofe yaxare ŋa, ala sharia ŋa yoxu maxandi. An ga na jofe yaxa, a ɲeme, alkafara nta ŋa fo munda, an ga jofe bana ɲeme. Xa ga ma jofe su, xasun naxati ga na, an ga na ke digame ko a ɲaxen ŋa, an daga ko ima di faba danŋa de, walla an daga ko deguminda, walla an daga ko fanka, tunka ɲugon danŋa de. I na dattinca. Na wutu an ga ku kota di. Xasu naxati ga na timme, an ke ma saage kati yaxare. Sariya ŋa yogo maxandini ya. I ti ni yala na xasuran kune, al ilaw, xasuran kune. Ke xa ni kune none ɲogo ya ya. Ke xa ti ni kune nonu ɲogo ya ya. Al ilaw. Danga yuluna, ku be ni ga xasuran kunana, min nisaihim, gilli i yaxun ŋa. Fa in fa'u, yalli yugu ku ga na saage kata yaxaru ku sakkallen maxun ŋa, fa inna Allaha ghafurur rahim. Alla ni junubu ni kafarna, Alla ni inana. Ke alkafaran ti kay ko. Ke alkafaran ti kay. Imma nan saage kata yi walla yaxun na bugu a ɲaana. Ku fini fila. Alkafaran turan ti kay. Xa, xa ni kune none ɲogo ya. Naam. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. Sumunu ŋere, ha? Na. وإن عزموا الطلاق, yelli xasuran kunana ke, a ga na fanke nanti ni yaxare ke walla ya. An ga na fanke nan tanga yaxare ŋa la, est-ce que an ga sagani kata sakkalle ma wa? An xa xasuran kuna nan tanta sakkede ya. An xa fanke nan tanta walla. An ga sagani katte ya ba? An ke sagani katte. وإن عزموا الطلاق. Yelli yugu ku ga na fanke yaxaru ku walle ŋa. فإن الله سميع. Alla ni mukana ɲa i digan xanun danga de. عليم. Alla ni tuwana ɲa i sondo mungundira fininda. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. الله سبحانه وتعالى يخبرنا أن المطلقات يتربصن بأنفسهن. والمطلقات، wore yaxarun ŋa, yaxaru be kiineni n ga di wara. يتربصن، yaxaru ku wa dugunde ɲaana, بأنفسهن، ti duwa, ثلاثة قروء، sennaxuni sikki ya. Yaxare, an kiina ga na ŋara. An ta tella an ga yexini de, ma an ga na sennaxuni sikki wari. Yogoni ti ثلاثة قروء, a wuri ya ni sennaxuni sikki. Yogoni xa ti ثلاثة قروء, a wuri ya ni foro sikki, yulusuni sikki. A sumbana, maga. Yani an da yulusu ŋari. An cono, o na raga baane. An ɲi le yulusu ŋa la. An cono, o na raga fillo. An ɲi le yulusu ŋa la. An cono, o na raga sikko. Walla an da yulusu ŋari, an cono, o na raga fere baane dangi. An ɲi le yulusu ŋa la, ken ni fere fillandi. An ɲi le, an cono, an ɲi le yulusu ŋa sikkandi. A su an baana. Imma sennaxuni sikki walla foro sikki. Yaman yaxare kiine ŋa na wara. A na maxa yexi de, ma ga na yulusu ŋori, tani sikkine, a ga sono. Ken bire ya noxon ŋa, noxon tayi, alle nga mbarinte ɲaani, alle nga nduro ɲaani, noxon tayi wo, na ke ŋa fe. نعم. يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن. An ta telle wore yaxaren daga, an ga folla ga na muxundi, Alla ga da kebe taga alle nga noxon ŋa. Wana yella gana ya ngana yulusu ŋori. Yulusu ke fore ɲani Alla ga da taga na ran ke ɲaxare le nga noxon ŋa ma ke ɲaxare. An ga na yulusu ŋori, maxa muxundi an na ti nda yulusu ŋori. An ga ma yulusu ŋori, an nuxunte ɲagani, maxa muxundi an na ti nuxunte ɲani. An ta telle yaxaru ku da ŋa, wara yaxaru ku da ga fo muxundini, Alla ga da ken taga na ro, i le nga ni noxon ŋa. Gelli yulusun pare, a do remme, i maxa muxundi. I maxa muxundi. Naam. إن كن يؤمن بالله. A ga na yaxaru ku, i ga tonŋundini ti Alla su. واليوم الآخر. I ga tonŋundi ti kota Alla ga ra ŋa su. Ke be Alla ga ri noxo, yulusun pare ɲagani ba, remme ɲagani ba, i maxa muxundi. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك. Yelli yaxare ke ga na yulusun pare ŋori bire be. Tani sita ga sono. Kine ŋa na lefa sagandini. Yugu tana girda batte ŋa kine ke a ŋawlanta te. Kine fana ke a ŋawlanta te. Na. Kine fana ke a ŋawlanta. Ha, sarti ɲani de. In aradu islah, a ga na ɲi gede siroye muru i duru naxa ŋa ni ma kene. I gede siroye muru i duru naxa ŋa de. Walahunna, haqqe ŋa yaxaru ku kamma, haqqe ŋa yaxaru ku danŋa kine nin kamma ya. Walahunna, walahunna, haqqe ŋa yaxaru ku danŋa i kine ni kamma ya, mislu allazi alayhinna. Xo ya haqqe be ga yugun xa danŋa i yaxun kamma i moxo be ya. Bani su ga haqqe ɲana nanŋa, an ka palle man kamma ya. Haqqe ŋa yaxaru nda i kine ni kamma, kine ni kuni ka palle maxu, ka palle maxu mpo sirenŋa. I ni ka palle maxu tonŋu ɲa kamma. I ni ka palle maxu horoma ɲa kamma. I ni nafaxa ya, i na futten kini ya, i na maxi toro. Kuni haqqe ɲa yaxare nda ŋa yugon kamma. Yugon xa haqqe ɲa ni yaxen xa kamma. An kina gana ɲamari funda, an na ɲamari xanne laga, an na xanne, an ɲamari xanne. An kina gana kiri sakkalle maxunŋa, haranda ɲa buru kati kompe ɲa yimme nga kumina no fanda naga sigata. An da kiri ari giden kamma fannan cegida batten ŋa ya. A gana ɲamari fumbe fanna ɲamari xanne laga ya, parce que bani su ga yi, ndeke kasetin de bara yi maxalla. حقوق الزوج والزوج، حقوق الرجل على المرأة وحقوق المرأة على الرجل. A kaseti ŋa. Yani digan gabe gabe ana noxo ŋa. Haqqe ɲani bani su ni ka palle manŋa. Fo su ni ka palle manŋa ken cigindiya. Walahunna, haqqe ŋa yaxaru nda ŋa yugun kamma, mislu allazi, xo ya haqqe be ga alayhinna, yugun xa da ŋa yaxarun kamma moxo. Xa bil ma'ruf, fincirontaxu ɲan de. O ga ti haqqe ŋa xa na xa. Maxa foro yugun kamma a raganta danŋa de. An xa maxa foro yaxaren kamma a raganta danŋa. Naam. Walirrijali alayhinna daraja. Darajan po xore xore, a na yugu ɲa da yaxarun kamma. Yani darajan po wuruginten na yugu ɲa da ŋa yaxarun kamma. Yugo ɲa ni hakkilante ŋa dinante yaxare. Xeye ŋa yugo ni yaxaru filli takke ɲa wutu. Giya ŋa yani yugo ni 100 ɲogome, yaxare ni 50 ɲogome. An famuni, seedaxu ŋa yugu bane, seedaxu ŋa me yaxaru filli, seedaxu ɲa. Yugo ɲane nafandini yaxaren kamma, yugo ɲane yaxaren nafana. Xidimeye ŋa yugo ɲan xidimene yaqen ŋa. Yani tege jikkun kara, yugo ɲa tege jikkun nan ko fasono dinante yaxare, tege jikkun ŋa. Tege moxon kara timme, tege moxon timme, yugo ɲa tege moxon nan timmante yaxaren timme, tege moxon ŋa. Ke suni, yani, walirrijali alayhinna darajatu. Naam. Wallahu azizun, Allah ni nindana ŋa, hakimun, Allah ni kitana ŋa, Allah ni fintuwana. Naam. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. الطلاق مرتان. Woreyen ni tani filli ya ya. A ga na ɲa kagara. O yi jaatene baane dangi. Alla worondini. Sada wore ŋali danga timmene. An ga na illa walla ta fillandin xadi, wona jaate fillo dangi de. Alla worondini xadi sada li danga timmene. Xa ga na timme sikkoy tan xalasani. Ke yaxare taxa ke landanga mayu. Mayu tana ganne wuta gada wara. Xa ga me mulla xana sage katane. Ken bire, الطلاق مرتان, wore ni tani filliya. إمساك بمعروف. An ga na wara fana ŋa na rondi an nan tigi tayi finciron taxun kamma, amma ga ɲa toronde kamma. An ga na illa walla ta filani xadi, ke suni xadi, إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Ta sikkandi palle ken ken ke, ken ni تسريح بإحسان. Xana lato bakkene siroyen kamma. A ɲeme xa lato bakkene a ɲeme. An ta tellandaŋa, ke yaxare nta tellandaŋa xadi, ma yugu tana ganna wutu gade wara. Yugo ke gade yaxare ke yagen tamu, yaxare ke gade yugo ke yagen tamu. Yugo yogo di yaqqen ŋa, a gada wara, yugo yogo da wutu jaxa ken ŋa saraxunte yaxa. Saraxunte. A korsa xada batte. Xada yexi, a ra konpen ŋa. Saraxu gante i filla gare ɲana mande. I fete, i fete kine fananti sagane kattay. Allah faranti la. حتى يذوق عسيلتها وتذوق عسيلته. Faranti ay koy, kiya gara yoxu ma daga ndanga fina, a ga yaxi yugo be saraxunte. Ma yugo ganna wutu, a ga da yaxare ke yagen tamu, yaxare ke ga da yugo ke yagen tamu. Ken biri yela gana wara a daga nda. Xa ke saraxunte ke wo. Ke do ke ma saxo. A yoxu ma daga nda. Ke na ga tandanga, ma yugu tana ganna wutu, a ga da wara. A na ɲi saraxun ga yi de. Yo, ke ɲan. Na. ولا يحل لكم. An ta telle xa ku yugu danga, أن تأخذوا مما آتيتموهن. Xa ga na fumbero yaxaren putte ŋa, an ga na wara. Maxa tiye ngara fumbera ŋa putte ŋa, na buren kini ŋa. La, ken ta tellanda ŋa. Na. Sey har buccinne maxa raga ŋa na kebe kini yaxare. Maxa tangara ga na bakka. إلا أن يخافا. Maganta xa filli ga na kanu. ألا يقيما حدود الله. Nanti xa ra nta Allah jingen cigindini. Ila xa ga na kanu kuma. Nanti xa ra nta Allah jingen cigindini ya. فإن خفتم. Ila xa ga na kanu. ألا يقيما حدود الله. Nanti ke yugo do ke yaxare. I ra nta Allah jingen cigindini. فلا جناح عليهما. Ken bire yangonta yugo ke do yaxare ke ya, فيما fumbe افتدت به. Yaxare nga di dum i xanne maxa wata به ti ken ŋa. Yani الخلع, الخلع. Du maxa xoboyen ko. أول الخلع في الإسلام, ken ni ثابت بن قيس وزوجته جميلة بنت سلول. Sabit ibn Qaisi, a yaqqen ni Jamilatu bintu Salul. Jamilatu bintu Salul. Sabit ibn Qaisi. Yani, dumaxa xobay fana be ga ɲa silamaxun dina ŋa, ke yugo di yaqqen fana nda dabari. Sabit ibn Qaisi a do yaqqe Jamilatu bintu Salul. Amana yaxare ke, a ri kata Allah fare ŋa, a ti i ke i kina, kinta mulla ni wara, kinta mulla. Faren ti mane na ŋa nta mulla. A ta dinan pede, dinan karan pede. Mumini ɲana mumina unti mante. A tege jikkun cire. Xa a ŋari ɲaŋe ɲani buru. A deppe ɲani buru, ko tammadi moxo. A deppe ɲani quoi. A deppe ɲani ken ni bane. Ken bane pede a ŋari ɲaŋe xana. Yaqqen ti nta mulla ku fili bane. Ti ken be fe. Silamin po timmante ɲan. Muminin po timmante ɲan. A tege jikkun cu sire ɲan. Mais an ga na do sayibe ni ŋori do mi gari ni sumpu ŋa ya. An ga ni wori noxo ŋa i sum param para ya. Ke ni ga tinta mullata. Allah fare ti a da manne kina ŋa futte ŋa. A ta da tamari ngore ɲa kini ŋa futte naxo tamari ncardinŋe. Allah fare ti an ga tamari ncardinŋe ncagane i ba gana ŋara a ti wo sagane. Kinen li a da ko ŋara kinen da ŋara. A da tamari ngore ncagane. Ke Sabiti bun Qaisi xay ke go titin tuba. Allah farde ke warjana dun ka ko fonda ma jella ka dunay. Allah farenti ya kenyani khatibul umma. Aljanna noxo ŋa fare ŋu motonu sere be ga khutuban karangi danga ke yugo. Sabiti bun Qais. Khatibul umma. Ke axare ganne ke yugo ximantu ay balle. Nta ximantu. Kani mi duma ko bay fana be gaja silama gondina noxo. To kenyani فلا جناح عليهما فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. Kende junubun ta yugo ke yaxaren ŋa, yaxaren ŋa ni xanne maxa wasa baka yugo maxa na du maxa xoba maxa. Junubun ti ke ma. تلك حدود الله. Allah jingu ɲa fa ke kun. Allah sere ni ɲa fa ke kun. Allah kitu ɲa fa ke kun. فلا تعتدوها. Xa maxa dangi Allah jinge ŋa de. Xa maxa dangi Allah sere ŋa de. Xa maxa Allah bara sin xoso de. ومن يتعد حدود الله. Sere be ga na dangi, an ga yada, an ga fetexe, nan danga Allah jinge ŋa, nan danga Allah kite ŋa, nan danga Allah sere ŋa, na Allah bara sin xoso. فأولئك. An da ku maxan kutu bure dungol worde, هم الظالمون. Ku ani du toɲungunda, ku an da du toɲa quoi. Ko ni du tore golle ngola no, ni du toro. Allah ga ni du tanga ke. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. فإن طلقها, i di yugo ŋa ni yaqqen ŋa ra worayu sikki, فلا تحل له, ke yaxaren nta xa telle ke yugo da ŋa koyi, بعد, worayu sikki falle, حتى تنكح زوجا غيره. Ma yugu tana ga na yaxare ke yaxi, kiine ke tana ŋa ni ke ŋa. Nta xa telle kiine na ŋa worayu sikki. فإن طلقها, yalli yugo ŋa ni yaqqen ŋa ra worayu baane walla worayu filli, فلا جناح عليهما, yango nta yugo ke do yaxare ke ya, أن يتراجعا, i na me, i nan caage kattane ya, i na me sagandi junubun ti ya, yango nti ya. إن ظنا, yalli filli ga dankana xuwa de, أن يقيما حدود الله, nanti Yalla jingu ŋa i sigindi ti moxo ŋa ni de. Yalla sariyan sigindi ti moxo ŋa ni de. Yalla kiiten sigindi ti moxo ŋa ni de. وتلك حدود الله, Alla jingu ɲa fay ku kundu, Alla sariyani ɲa fay ke kundu, يبينها لقوم يعلمون. Alla yi jingun bangandini, a yi sariyani bangandini, a yi kiitun bangandini, soro ɲa da ŋa, soro be ni ga tuwano ŋa haqilanto. Alla ga no ɲa tuwano, Alla ga no ɲa haqilanto. Ha, lakin kiite ɲa de. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء, yalli xa ga na yaxarun ŋa ra, فبلغن أجلهن, i yali danga tinto ɲemene. بلغن wure fati nan jofe yere yi de, yere wure ni قاربن nan tinto quoi. Ali da ɲemeye ŋa tinto. فأمسكوهن. Xa maxa wara ma ali dangan timme de. An ga na yaxare ŋa ra, an ga mulla na ferani. Maxa wara ma ali dangan timme de. An ga na wara ali dangana timme, so an yille le futu tana bagandini. Xa an ga na saga da ali dangana timme, an ti futu bagandini. La. Ken ŋa no ali danga tinto bane ta. فبلغن أجلهن. Ali dangana ɲemeye ŋa na tinto, فأمسكوهن, xa na yaxaru ku sagandi, xa na n tigi ti ya, بمعروف, fi sirontaxun kamma, tora ga nta da batten ŋa. Yella ga na ɲi xa an ga nta mulla xa. أو سرحوهن, maxa ni wara, بمعروف, fi sirontaxun xa kamma xadi. Amma xa ɲa n ga da wara bene ya jeni ɲamene. N ga da wara bene, ke ti fayana ɲa fene. N ga da wara bene ke ti ke, an ta wandi go kitten cagani baka du yamene. La maxa sabote, maxa bugu. Ma ke ɲa. Xa maxa hayiba. Ha? Maxa lebu, maxa sabote. Ha? ولا تمسكوهن. Xa maxa tigi ti yaxaru kuwa, ضرارا, لأجل ضرر, toronde nda. Amana an da wara wara i fana ŋa. Ali dangana ɲi timme nan na rondi. An na toro, an na toro, an na toro, an na illa walla wara i filandi. Ali dangana ɲi timme ni xadi an na rondi xadi. An na toro, an na toro. La. ولا تمسكوهن. Xa maxa yaxaru ku rondi xa ga tigi ti ɲa, ضرارا, toronde n sababunda. Xa maxa ken dabari. La. ولا تمسكوهن ضرارا. Asan. Asan. لتعتدوا. Ku do xa ga yadana yaxaru ku kamma, xa gi tampini, xa gi torono. ومن يعمل ذلك، ومن يفعل ذلك. Sere be na ken golle dabari. Faqad zalama nafsa. An da ni me a toro. Bawo an da Alla ɲamari xannen coxi wo. An ga na Alla ɲamari di xannen coxi. A tora lagarni ko kamma. A lagarna ni me a kamma wo. Wala tattakhizu ayati llahi huzwan. Xa maxa Alla ayini ɲa sanga foya. Xa maxa Alla ayini ɲa soyi foya. Xa maxa Alla ayini ɲa tolinta foniya. Wadhkuru ni'matallahi alaykum. Xa da Alla neman cimma de, nema kebe Alla ga da ɲa xa da ŋa. Biren Alla ga di fare laga na xa katta xa ya, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Biren Alla ga di kitabi laga na yanqandi katta xa ya, Al-Qur'anul Karim. Biren Alla ga da faren cunna laga na ti katta xa ya. Xa maxa ille kuɲa na canga fo, xa maxa kuɲa tolinte fo yi de. Wa ma, a do fumbe, anzala alaykum, Alla ga da yanqandi xa kamma, min alkitabi, gelli kitabi, a ga na Alqur'ani, wal hikma, a do hadisi, sunna, ya'izukum bihi. Kamane ŋa xa wajuru ti ke Qur'ani ya de. Wattaqullaha, xa n kana Alla ya, wa alamu, xa na tu, anna Allaha, nanti Alla, bi kulli shay'in alim. Alla ni tuwana ɲa ti foncu fonta muqalla. Naam. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وإذا طلقتم النساء، gelli xa ga na yaxarun ŋara, فبلغن أجلهن، yali danga timme, yali yereni ali dan timme ɲa. Fana keni ali dan ɲemeyen kintoye ɲa. Yereni a ɲemeye ɲa i dubani. فلا تعضلوهن. Xa maxa yaxaru ku sontondi. Xa maxa yaxaru ku kaba. أن ينكحن أزواجهن, kine fana ni ngi yaxi. Kine fana ngi yaxi. Ma'aqal ibn Yasar. Alla faren caye ba a toxo ɲa ni Ma'aqal ibn Yasar. Xoyi Abu Rawaha ta xalle ke ɲaani ko. A xa xono yaxare ɲa yi xunte ɲi yigo yogo ya, yigo ke daraga na wara. Yigo nga da wara, i su nimisi kattane ya, Ma'aqal bun Yasar, a ta nta xa yaxinan ke. An ti yaxinan ŋa, nta nda wara, a ɲeme, an ta yaxinan ŋa. Alla da aye ɲankandi. Alla ti, وإذا طلقتم النساء. Nan dagi ma. وإذا طلقتم النساء. Yelli xa ga na yaxarun ŋara, فبلغن أجلهن. I saten ŋa, i yali danga a ga timme. فلا تعضلوهن. Xa maxa yaxaru ku raga xa gi kabana, أن ينكحن أزواجهن. Kine fono ngi yaxi. فلا تعضلوهن. Xa maxa yaxaru ku raga xa gi i sontondini. Xa ga tini kine fananti i yaxi. Naam. إذا تراضوا بينهم بالمعروف. A ga na yaxare ke do kini fana ke. I me ga da me naxandun ŋa ndi ti finciron ta xunŋa. A ɲeme, mani na nga balla ke nga ke ɲexini. ذلك, an da ke kabande wori de, nanti, an ŋa yaxare, walla len yaxare, kini fanante kitana ga yaxini, bawa da waraya. Wore ŋayi, yaxu ŋayi, na ke. ذلك, an da ke sontonde wori, an da ke kabande wori de, يوعظ به من. Alla wa xa wajuru ti ke Qur'ane ya. Ha? يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. Sere be ga tonŋundini gilli xa ya, nan tonŋundi talla ya, a do nan tonŋundi ko talla gare ŋa, Alla da xa wajuwa. Xa maxa xalle ɲaxarun do, xa xaxarun laga, kini ni ŋa ni wara i ga me mulla, xa gi sontoni nan tinta me wutu xa maxa ken daga. واليوم الآخر. ذلكم, an da ke kabande wori, an da ke sontonde wori de, yani na maxa kabande ke ɲa, na sontonde ke na wara na maxa ɲa. أزكى لكم, ke ɲa ni sennaxu ŋa xa da ŋa, ke ɲa ni fo sononte ŋa xa da ŋa. وأطهر, ke ɲa labanten ni. Naam. والله يعلم. Xa na tu Alla ni xa musulan tuwo. وأنتم لا تعلمون. Xa ku ɲimen nta xa musula do xa xeeri tuwo. Naam. Yarani nisfu. Ha. Wanda. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، ولا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. نعم. والوالدات, sarana yaxaru, lengumu, يرضعن أولادهن, i yirenmun cugundini, حولين كاملين, sino filli timmante. Mana yaxare nan xawa yirenmen cugundini sino filli timmante. Sino filli timmante ne manne? 20 do xasu naxati. Na ke a fati sino filli timmante. Donc yaxare nan xawa yirenmen cugundini ken ŋo kena. Ken ŋa ni lemine na fogu xatinŋa, a na ɲa len barakinte, a na ɲa len cembente, a na ɲa len kennente. Ha, a ma kede, an na fita baka kondoŋa, sino filli timmen kane fontey. Na, xa, keken be gali ladanŋa kenni, sino filli timmante ɲa. لمن, yemmen danŋa, أراد أن يتم الرضاعة. Sere be ga dara muru nanti wo sugunden timmandini, an xawa suguni sino filli timmante ɲa, لا زيادة عليها ولا نقصان. Naam. Ay talanda naxati, xanti talanda jidina kam. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن. Yaxare ŋa na ɲa lemmen cugundini. Yaxaru ku ya i bira dinna ɲa kamma. I fet fota dinna ɲa kamma. Yaxare ŋa na lemmen cugundini. I bira dinna ɲa kamma, i fet fota dinna ɲa kamma. Na بالمعروف, fin cirontaxu ɲande. An xa maxa ti ŋa lemmen cugundini. Nkene marondo ciye ɲa, i gana kota su de. Walla marondo ɲaxe. Walla nkeni. Nke burunŋo kota su, i fo na ciye ɲa, ante ɲara noxo ŋa de. La بالمعروف. Fumbe kati finga yugo ŋani. لا نكلف نفسا، لا تكلف نفسا. La, ɲa ko kutula bana se. لا تكلف نفس. Wonte yonki lagana wakati findin ti fofo su. إلا وسعها, maga yonki ke kati filla ɲara ɲa. A kati filla ɲara. Na. Kebe sembe gante yugo ŋa. Wonte kelli kello na kamma, kebe asiye ŋa kebe. Woni ke ɲaro na kamma. لا تضار والدة. Sarana yaxare na maxa torondi. لا تضار والدة. Sarana yaxare na maxa torondi. بولدها, ti i renmen ŋa. Sarana yaxare. Nan tanga yugon torono ta lemmen ŋa. En to suware men. An nin tugani kiyaya. Ŋa lemmen comme i gana fate quoi. I gana fate. Nanti ya ni tugana yin. Xaso su 20 wu duniya. Tama ken dalle men cugundini. لا تضار والدة بولدها. Ha? Naam. ولا مولود له, ma ke ɲa te. Faben xa na maxa torondi بولده, ti renmen ŋa. Naam. O suware men ni, xaso su nke kata wujunu bane kinnaŋata. Ba o suware men. Ha, an xa maxa torondi ta lemmen ŋa. La. Sarana yaxare na maxa torondi ti renmen ŋa, ga yugon toro na likera kamara ganta danga. Yugon xa maxa yaxaren toro, a xa a senga ke ga na bara kini yaxare. A xa na maxa tette. Amma ken na bari. Na, na. ولا مولود، وعلى الوارث مثل ذلك. Yani, الوارث, koni waris yere, renme ke yinme a toxoni waris. Renme ke be saxe nga suguni de, a ya toxoni waris. A ga na ni fabe nga karaketa. A ken dumbe ɲani saxe nga suguni. Amana wala fabe ndo saxe nga na daga fate. A fo xa yi lemine ke maxa. Hara lamani ngani ya i ga sugundi, na bure nga maxa bane. Ken bira sugunde ke do nafaxa ke do feti fotadi mbaka, a na bure ke a noxo ŋa. A ni xeyi wutana, ma lemine ke a fati xeyi wutana. Fabe nga na kara. Koni fabe nga xeyi wutu, koni na bure ke wutu. A yani. Ken bire, وعلى الوارث مثل ذلك. Saxe ke biradi, a da feti fotada, a ni lemine ke a kama, xeyi wutana ke a kama. Na, a na a kama. Iti xa digame ke famu. Suratul Baqara dan ko ni xoni xotana ni burgu. Na. فإن أرادا فصالا. Yalli yugondo yaxare. I ga na xanu nanti yirenmen patana bakka komben ŋa. عن تراض. I yimme duru ne dunganden kammani de. منهما. Dunŋeyen kamma ni de منهما gelli yugo ke be yaxare ke ya. وتشاور. A do me sawaranden kamme na me sawara nan digamu nan gamu. I ga na gamu nanti laminen patana hara gama sinon pilli baka. I ga na me sawara kamma bane, فلا جناح عليهما. Junubun ti pilliya, yangon ti pilliya. Na. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم. Yelli an ke ɲigo ga na ro muru, nan tanga yaxare tugana, a na lemmen cugundi an danŋa. Bawo an do saxen pate, saxen na liken kotondi buru. Saxen ti xaso ma 20000. An xadi sere kita, 10000 a duŋe ke. Ma 5000 a duŋe ke. An da ro muru nan tanga lemmen cugundi, sette na lemmen cugundi. فلا جناح عليكم. Junubun taxa kun pabeniya, yangon taxa yawo, ken bire, an na sere tuga, a na lemmen cugundi nan tanga ɲaxi ke daga da fin kotondi, an na kembe fonkara. Junubun taxa kengo. إذا سلمتم ما, aha. A na ɲiniya, an ga da fonkini sugundana ke banga tuwana de, an ga da fonkina yi, a ga duŋe ke yi, a ga da ɲa an ga da kini sa, آتيتم, an ga da kini saxe, saxe ŋa ba duŋe ke. Na ke. إذا سلمتم ما. A na an ga da fonkini sugundana ke ya, ke ga da lemmen cugundi آتيتم, an ga da kini saxe, saxe ŋa bara. An da kini ke a ga suna duŋe ke. Ken bire, ay tala na lemmen ŋutu, baka saxe maxa, an na kini sugundana ŋa, a na lemmen sugundana ŋa, an na tuga, na ke ya te. بالمعروف, finciron ta won kamma ni ken parandangiye kamma fe. واتقوا الله, xa kana Allah, واعلموا, xa na tu, أن الله, nanti Allah, بما تعملون بصير. Xa ga fo su ya, ay, Allah ya xene. Na mu ye, Allah ti, وحمله وفصاله 30 شهرا. A ti yaxare, a na noxon ŋutu, a na n care, a na renmen pata baka kombe ŋa. Allah ta gemme 30 xasuwa. 30 xasu. A xa titi, sarana yaxare ni renmen cuŋundi, sino 2 timmante. Sino 2 ga na bogu 30 xasu. A toxo manene. A to xasu tunni. 20 do xasu naxati, an ga na bogu 30 xasu. A to xasu tunni. Jaga yaxare na noxon ŋutu a, nan care a, xasu tunni. Amma na noxon ŋucen po deppe, xasu tunni. Abubakar Sidiqi me, saxenda furasen ŋutu, رضي الله عنه, na teri xasu tunni noxon. Abubakar Sidiqi. Xa Usman bun Affan a xato xore dama kitana. Yigo yogo ani, a ga di yaqqen muru, a ro teyi, a ga xasu tunni bakka, xasu tunni ga timme yaxaren care. Yigo li kata Usmanu ti ke yaqqen ŋa, i na wutu wa da nan care, xasu tunni. A ti ya, i ke yaqqe ke, a do noxo ke ri kati ke ya. A Usman ke a do noxo li katanga. A ti n daga yaxaren gidi ŋara ko. Ti n daga yaxaren kati, n daga gidi ŋara. Parce que a do noxo li kata kine ŋa ya. Ken xibaren canki Madina noxo ŋa Ali bun Abi Talib demu. Ali ga da mugu wa wuru kata Usman i karama. A ti Usman, a ti n da mugu nan tanda kite, kiti danki. Amma Qur'ane xaraya ba, Usmanu ken xa. Qur'ane be go maxa duna i sa ga xaranga, خط عثماني. Usmanu, a da witiri jalli ti Qur'ane ya, arakan bane na Qur'ane mu man kana arakan bane. Usman. Serente Qur'ane tanga Usman baka, ne xa tafsirin karante de. Tafsirin karante de. Ali ti Usmani tanda kite kiti lenki keni tongu na tima. Ali de diga nu wa tiya bo kay. Ali ti Usman. Atam amma Qur'ane kara mamungwa. Atallamati والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Usman tiyo. Atallamati وحمله وفصاله 30 شهرا. Usmanu tiyo. A ti 30 شهرا. An ga na حولين كاملين, an ga na bugu 30 شهرا, toxo manane. Usman ti xasu tunni. A ti daga i maxa wandi yaxare ɲonti bonondi ya, yaxare ma jeniya. Kine ɲa reme. I ga telle keni dugu de yaxare karni. Walakin fonta Usman wa kite ya ni ya to a kuma kine ya. A xatawa. Kita nan ga na talangu, an ga na xatawu. Baraji bane ya nan na. Xa an ga na talangu, an ma xatawu. Baraji filla nan na. An ga. Xa an ga na taw, na kiti ti gare ŋa. Yani kitano ni soro sitiya. Kitano soro sitiya. Sere be ga fotu. An ga fotu, an kiti ti tongu, aljanna nan na. An ta fotu, an ta dangana kitana, jahannaba nan dan. An famani. An ga fotu, an ta taw nan kiti tigare, jahannaba nan dan. Ku soro kitana kitana. An ga fotu, an ti kiti tonŋu, aljanna nan ŋa. An ta fotu, an ta ŋaɲani kitana, jahannaba nan ŋa. An ga fotu, an ta taw nan kiti tigare, jahannaba nan. Kitana ku soro kitana. Usmanu ma taw, a xa taw. A xa taw. Na. Ani walwalidatu yurdina hawlayni. Na. نعم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Keni ali daɲa ko. Keni kinan kalle ŋali daɲa ya. Wallazina, yemmu beniya, yatawaffawna, i sate nga timmene, i ga kalla, i ga fatini. Wa minkum, gilli xa kun mumininiya. Wa yazaruna azwaja, i gi yaqqun toxo du falleya. Kinen pati a di yaxaren toxo du falle. Yatarabbasna, yaxaru ku wo dugunde ɲana, bi anfusihinna, ti i duya. Mani i wo dugunde ɲana, i ga nta yexini, i wo taxunu, i ga nta yexini. Arba'ata ashhurin wa ashra. Xasu naxati a do bito 10. Biduni nikah. I na maxa ya. Ma xasu naxati do bito 10 ga ntimme. I ga bogu ali dan. Fa iza balagna ajalahunna. Yelli yaxaru ku ali dangana timme. Fala junaha alaykum. Yangon ta xa kun wolini ya, xa kun wolini, woli, yaxaren woli. Yangon ta xa kamma, fima fa'alna, yaxaru ku gana ke de deberi, fi anfusihinna, ti duwa. Mana yaxaru ku, yali dangana timme, yelli yaxaru ku gana toxo yambangu lonu duwa. I ga kangu lonu duwa. I ga ira mparampara londi. I ga sancene. Kudo ma yigo yi murunu. An te ŋoli junubun tanga ke ŋawo. Xa i xa na dabari bil ma'ruf, finciron ta wuɲa de. I xa maxa toxo, i jiran cirundo, kangundo, kitirangodondo, tankalmani londini, di mane ga ɲeti kole lonu duwa, i ga yili, yile nto deben noxonŋa. Kempe de, kemmo koni. A na yiran cirulo nan taxi kan noxon ke. Yedi yugo be gana ro kaga gana wara galingana. A na yaxi. Xa toxo yilen do debe. Kemmo koni, kente. O ga ti yangonte woli ni ŋa, woli ni na maxi wara ga yilen do be dani do debe ŋa de. La. Wallahu bima ta'maluna khabir. Xa ga fofo ɲana Allah, Allah wo yindina suwa. Allah ya sutu. Naam. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم. ولا جناح عليكم. Yangon ta xa kun ɲuguya, junubun ta xa kun ɲuguya, fima fumbe arradtum, xa ga da ken ɲa xetundi digamun ŋa. At-ta'rid. Al-haqqu fi ta'ridi. Allah ŋa kumbakka ŋa xetunde ŋa ya de. Xetunde, wona Allah ŋa kumbakka ŋa, xa ke xetundu ku, xetundu kundu Allah ŋa kuntanga kiya, junubun tanga, yangon tanga kiya. Fima aradtum bihi min khitbati nisa. Gelli yaxaru murunde ŋa. Comme yaxare ŋa na ɲa yi danga sasa. An ga na xetundu digamu ko yaxare ke danga. Komi fullu yugu ku moxo, ma hayranka yugu moxo. An do yaxare ŋa na gamu, a yali danga kinen kara, a yali danga. Xa ga na gamu, an na toxo tina danga. Innaki la jamila. An ken parampare ɲani koyi. Yaxare ŋa li danga ni ku digamu ko danga man. Innaki la jamila, an ken parampare ɲani de. Walla nan ti danga, wa rubba raghibin fiki, wa rubba raghibin fiki. Sere nan ga ba ga an ke ɲaxare mulla sa. Xannana nan ga ba gilla an ke ɲaxare sa. Walla an nan ti danga, o man yajidu misluki. O man yajidu misluki. Ko xa nan ke me kitene yokuwa. A na ɲa la yi, a ya li danga. Na ku digamu ko yaxare daga li danga fonte. Fonte. Mana kuni kore ɲa na, a na tu nanti, ke yigo gara bugu wali danga su. A na mullini muruwa. Xa ma xo ti dubane, n ke ni mulla nan ɲaxe, ha. Ma ken ko de. La. Ma ken ko. Ku digamu ni xetundu digamu ɲa. Ba su to ku ko ɲa ko. Naam. Ba su to ku ko ɲa. Naam. Aw aknantum fi anfusikum. Walla an ga da fumbe raga na mugundi an condo man ke ɲigo ga da fumbe raga na mugundi an condo men noxo ŋa gilli yaxare ke xanuye ŋa. An ga yaxare ke xanuye ŋa an condo men ŋa, xa n da mugundi Amadu ŋa kongo da ŋa, xa xanuye ken ke ŋa an condo men ŋa. A junubun tanga ke ŋa, yangon tanga ken xa ya. Alimallahu, Allah yi tu, Allah xoni ya tu mene, annakum satazkurunahunna, nanti ke yaxare ga na toxo bakka ali danga su, an ke ɲugoni yaxare ke fin ko, Allah yi ken tu. Nanti an da bogu ali danga su, ali na fin ko. Walakin la tuwa'iduhunna sirra. Xa n do yaxare ke maxa gunda, an ga tini ya wa, an ga na bogu su, n ke na ɲexini ya, maxa yilli sere. An ga na bogu su, ay na ɲexini, maxa ken ko. Walla an na layi yaxare ke na layi du gan kaxu, yani, a ya li danga n da ga jelli dono. Maxa layi du gan kaxu ti quoi. Naam. Illa an taqulu qawlan ma'rufa. Ma ga nta an ga na digame ko yaxare ke woli n da ŋa, digame be tu in tengani. Naam. Qulu qawlan ma'rufan. Ma ga nta an ga na digame ko yaxare ke woli ni n da ŋa, digame be tu in tengani. Ken ni manne, an ga na ti yaxare ke woli n da ŋa, nan ta maxa Alla ɲaxare ke yoxundi de, an ga min tu indi tey. A ga na bugu ali daga maxa kini yugo yi de, an ga min cedandi tey. Ken ni qawlun ma'ruf. Ba su ke xa ko ŋa, yaxare n paba da ŋa, ma yaxare n gida ɲugun da ŋa, ma yaxare n ŋoli ni na ŋa. Ba su ke. Naam. Wala ta'zimu uqdatan nikah. Xa yaxare nga li da ŋa, maxa xosi fanqi duwane nan ta ŋa, an ga yoxun ta panda na xa ŋa, na toxo a ga li da ŋa, ga mogo a li da ŋa. Hatta yablugha alkitabu ajalahu. Hatta yablugha alkitab. An tu yugo ŋa na kara. Ina datti ɲa safana ma ke ɲa fe. Ma safande ke datti ŋa na timme. Ma li da ke datti ŋa na timme. Ma li da ke a sate ŋa na timme. Ken ke ŋa sate ŋa na timme. Allah ye murnu, har banin tanga ke ŋa. Wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum. Xa na tu, ŋa ni su ga xa sondu mun noxo ŋa Allah yi tu. Ken ɲa gani nan panke yaxare ke yoxu ŋa, yani, Allah yi tu. A ga li dan noxo ŋa, walla a ga nta li dan noxo ŋa, ŋa ni su ga xa sondu men ŋa Allah yi tu. Wallahu ya'lamu ma fi anfusikum. Yani, fahzaruhu, xa na du tanga bakka yaxare ɲoxun ko ŋa, na toxo a ga li dan noxo, xa maxa mura a ga li dan noxo ŋa. Wa'lamu anna Allaha ghafurun halim. Xa na tu nan ta Allah ni junubuni xafarindana ɲa, Allah ni no xeɲa ya, Allah ga lo junubuni xafari.